Medo Easter ƒe dzɔgbenyui na mia katã le ɣeyiɣia me abe ale si miegale Eŋenyigba TV kpɔm. Egbea mele nu ƒo ge kɔ ku ɖe Ghana film industry ŋu. Alea industria va kɔ yie mee ne nuwo nyɔnyɔm kple nuwo menyɔnyɔm o, nuwo gblẽ megale nu ƒo ge akɔ ku ɖe eŋu. Eee kpui ko le TV station ɖe sia ɖea, woɖena Ghana vidzidziwo ƒe content alo ƒe film alo series o. Ye katã koa tsa e China, India especially India kple Mexico ƒe film ko woɖena alo series alo telenovela enye nu ya ke wonɔ ɖeɖem le enya Ghana television station katã kloe hã apart from GTV yi ke nye government tɔ ko enua enɔ edzika Edzika nɔ Ghana film producers wo ɖem. Nukata? Kpuie ko mele easy be alo mele bɔbɔe be ame aɖe nakɔ ga gbogbo zã hafi va produce film alo series. Vɔ at the end of the day instead be enu yi ke nye dukɔmeviwo ƒe nuwo le be woaxɔ ade emea, mele eya boŋ xɔm dedem o. Ko ne wo produce filma ko ɖeko woatsi anyi mele asi kpɔm nɛ o hã. Ko enua fu ɖem ta ame aɖewo nɔ gbɔgblɔm be ah Ne eyi ɖe Nigeria kura mekpɔkpɔ ge be Nigeria film nanɔ anyia ye Nigeria station a ava nɔ dukɔ bubu ƒe filmwo ɖem alo series ɖem o. Nenema ke ne yi le outside katã medzɔna nenema o. Nuka dzɔ ko Ghana míaƒe filmwo, series, nu sia nu, music, nu sia nu koa woɖena dukɔmeviwo ƒe tɔ ke boŋ outside tɔ ko woɖena. Ko enye nua eva le fu ɖem na producers geɖe va gbã film wɔwɔ le Ghana dukɔa me. Gakɔ kpe ɖe eŋu hã eh, Ghana Film ya li, Ghana Film, National Film Authority hã, NFA, eli. Ye eh, David Dontoh ya ke míenya nye one of the legend alo popular actors le Ghana fia. Ye nye chairman of the commission. Azɔ hã Juliet Asante yi ke míedze si, ye hã nye film ɖela alo actress a, ye hã nye secretary, executive secretary ne commissioner. Azɔ hã gakɔ kpe ɖe eŋua, eh, Socrates Safo, ya enu ya kura wɔna music kura produce na fi alo eh, sorry, chairman of censorship board, sorry, chairman of censorship board. Ko in fact wova kɔ esa ɖewo va kɔ ɖo anyi be ele be dukɔmeviwo alo Ghana film producers alo directors wo woazɔ ɖe se ma dzi si ke nye be E le nukpɔkpɔ nua, ese ya wokɔ va da ɖe anyia, ya nana ge be industria nakɔ dzi alo ya nana ge industria natrɔ agbugbɔ va. Wova da se ɖe anyi be fifia nu nye be gbã wobe wole agbagba dzem be woa stop telenovelas katã alo India films wo le TV wo dzi. from first of May enye nu ya ŋutɔ be wɔwɔm ale be woate ana mɔnukpɔkpɔ dukɔmeviwo alo Ghana film producers kple directors ale be woate adzra woƒe film alo eh, TV stations woate aɖe woƒe film alo series wo kple music nu sia nu ko. Aha, enye agbagba ya ŋutɔ be wodzedzem. Gakɔ kpe ɖe eŋua wobe woɖo kɔmiti aɖe woyɔna be National Film Classification Board. Hafi National Film Classification Board naxɔ woƒe film a approve-a, ele be na submit filma eye filma a take 21 solid days kafi woana wò approval be e qualify alo me qualify o. Ne wonye be eh, scenes aɖewo le eme wòle be nàɖe ɖa si ke nye be me meet woƒe standard o alo eh, ese ya ke wokɔ da ɖe anyi eh, tsatsitre kɔ ku ɖe eŋu ale be nàɖee le emea, ele be nàɖee le eme. Gake biabia hã nye be 21 days 21 days ele easy nenema. Ne wonye be 100 alo 1000 producers ye wole woƒe film submitting within a month within a month that 21 days a enye nudɔwɔga. Alo nu fia be eɖe fu eɖe fu because enu ya nye meka ɖe edzi be wobu ŋu nyuie kafi kɔ esea kɔ le dodom ɖa o. Azɔ hã gakɔ kpe ɖe ema ŋua, no enu ya megblɔ ge na ame aɖeke nase gɔme even Hollywood kura alo Bollywood, Nollywood kura meti nu ya wɔ ge o. Fifia nu sia nu ele online. Nu ka dzɔ hafi míate ŋu aset online platform ale be ne submit kɔmpita ŋutɔ na a detect nu sia nu, a check nu sia nu digitally o because fifia míle digital world. Wòle be na submit woƒe nu ya le pen drive dzi alo CD dzi. Wòa take wò 21 solid days. No, enu ya susu ke le nu ya me. Susu aɖeke mele nu ya me o. Excuse me to say that. Susu aɖeke mele nu ya me o. Mi ke fi ke woyina nya ya gblɔ ge le. Ɖo fia be enu ya nana ge Ghana film industry me. Na atɔ tea. Ne wowɔe alea efia be film industry etɔtɔ ga. Enu bubuwo meli boŋ wole be woawɔ woabu ŋu ale be woate akpe ɖe industria ŋua. Gakpe ɖe eŋua ame aɖewo biabia be ah aleke yewo zã ga gbogbowo va kɔ eɖewo nye be yewova do ga menye ga vi o va kɔ produce film ale be yewoakɔ yewoƒe film akɔ yi ɖe classification board be ne wo classify. Well le yewoƒe gbɔa eɖe fu ya nye ŋutɔ kura film producer menye. Ta nye le nye ŋutɔ gbɔnye kura hã eɖe fu because nye mate akɔ nye ƒe film na ame aɖeke be neva classify na o. Nukata menye ame sia ame si susu le alo Mawu na ame sia ame susu o. Mawu na susu vovovo ame sia ame. Ame sia ame kple nu yi ke wòate awɔ. Ame aɖe tɔ nye be wòaŋlɔe, ame aɖe tɔ nye be wòaproduce, ame aɖe tɔ nye be wòadirect. Ta menye ame sia ame si susu yi ke Mawu na ame aɖea ye wòna ame sia ame o. Eye ta ame aɖewo nɔ gblɔgblɔm be ame yiwo ke woda ɖe afi ma be yewoa classify film kple tɔtɔa, nyateƒe ega la li eye ega la li. Ta woate akpɔ woƒe content, ne wonye be woƒe content ewɔ nu ya nya kpɔa, ne lucky Mawu meɖi na wò ye ga mele asiwò oa, woate va register woƒe film ma within a twinkle of an eye le aɖaba ɖeka ƒoƒo ko. Woa register film ma. Mete nya ɖeke gblɔ ge o. Eye woga organize boys wo, cameramen wo, editors wo, wowɔ ge neat akɔ adoe. Si ke be nu ya ame aɖe kpe fu wɔ nu ya. Susu ya ke Mawu na ame aɖewo ŋlɔ kple tɔtɔ direct produce kple ga. Eye be tɔa woate keep hã. Mo asi ɖe ge le ŋu o because wonya nu ya wɔm wole. Ghana ele be nu yi ke akpe ɖe dukɔmeviwo ŋu nye nu yi ke wòle be woawɔ mele xexea me ŋu bum o. Nu sia nu yi ke nye nu nye nuteƒenu alo teƒe kɔkɔe, teƒe dzadzɛa, ema ta meka ɖe edzi be wobe ŋka advisers alo counsellors wonɔna anyi ale be woana susu eo zɔ ale mègazɔ ale o, ne ewɔ ale anyo. Nu ka ta wòle be executive nea members alo board ya woate a aseek counsel o? Enu yi ke menye nu oa ye koe nye nu yi woatso anytime be yewoawɔ. Fine enu ya wɔm wole ɖe enye nu ele ame aɖe favour gea? Alo wo ŋutɔ ko favour ge wòle wobu ŋua? Nu ka hafi mabu nu ya katã ŋu o? Gakɔ kpe ɖe eŋu hã, míaƒe president Nana Akufo Addo, Addo Dankwa, ecut salt for about $5 million be woakɔ tu award house. Azɔ hã, ame geɖe wole film acting kple music kple tɔtɔ, culture, event geɖe. Wole be woana wo royalties. Mole royalties nam wo o. Enu ya award house a ele necessary a? Moakpe ɖe dukɔmeviwo ŋu kple ga boŋ resources ale be woate a produce more films ale be more technologies ava industry me ale be nu sia nu nanɔ easy boŋa? Award house a ehiã gake ɖe ehiã nenema? Nu ka ta wòle be award house ye hã ɖe enye nu yi ke kpekpe ge ɖe industry ŋu le akpa ka godzi ŋu? Ao sometimes a míesɔ gbɔ le industry me. Ele be woa seek míaƒe leaders woa seek woayɔ amewo woanɔ anyi ale be ne woŋlɔ ga woa record nu sia nu ke nye kuxia. Woabia ame vovovo ƒe susu nu yi ke nye kuxia eyi ke tea ga le eme xeke woti wɔ ge woawɔe. Ke boŋua mogatsɔ ŋku o. Nu sia nu yi ke dze wò sia o mebe mawɔ nu ya, o mebe mawɔ nu ya. Enua hã wole wɔm le wo ŋutɔwo ƒe ɖoɖowo nu mele ame aɖeke favour me o. Eƒe ta to mea anyo be leaders wo me kuku ɖem na ame sia ame and especially government hã ne raise concern of industry players hã migawɔ nu sia nu ko politics o. Nu sia nu meganye politics o even especially kura film industry ke politics ge ɖe eme kura to mea menye the best o. Eya kura le nu geɖe gblẽm. Nyateƒea ɖeka koe. Nyateƒea, míenɔ ready míaxɔ nyateƒea. Mígatsi atsitre ɖe ne ame yi ke le nyateƒe tom oa, mígatsi atsitre ɖe eŋu o. Ema na Ghana mí le megbe yim. Ne ame aɖe nyateƒe tom koa, xeyi ke nye nyateƒea le eme koa, mítsɔe míakɔ wɔ dɔ. Mígatsɔe be o because of politics ta, ne amea nyateƒe tom hã, míexɔ ga de eme o, míatsi atsitre ɖe amea ŋu ao mevi ɖem o. Ta to mea, film classification board ese ya wokɔ da ɖe anyia, excuse me, susu mele eme o. Susu aɖeke mele eme o. Eye susu aɖeke mele eme o. Ta ne woatrɔ asi le eŋu woayɔ various industry players woa, ale be ame sia ame akɔ togbɔ be mate awɔ ame sia ame ƒe susu alo ɖoɖo ya ke alo susu ya ke le ame sia ame sia, mate awɔ ɖe katã dzi o. Gake woatia eyi ke nye key point woatia wo le eme ale be woakɔ wɔ dɔ. Mekpɔ be ya boŋ aɖe viawo. Ta akpe nɔ abe ale si nègale Eŋenyigba TV kpɔm le ɣeyiɣia me. Em dze agbagba ne mia download app mi share videoa. Mi le more update kɔ ga vɛ na mi. Azɔ hã fifia Mawu ƒe amenuveve mi le followers wo kpɔm zã. So far mi ɖo 10K vɔ. Azɔ hã day in day out a amewo le mia follow. Ta mi le mɔnukpɔkpɔ na business wo, companies wo, schools wo, church wo, ame geɖe ko ale be ne mia place advert le míaƒe program wo dzi alo míaƒe channel la, míaƒe channel la is international channel. Ta míele mɔnukpɔkpɔ ya nam be miate a place advert le míaƒe channel. Míele ready be míawɔ business kple mi. Ta akpe na mi. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civist. Meklã o. Akpe Mawu nenɔ anyi kple mi.